APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Ante, lahelo lake aron kachinine pen apot, adet ta kopusonsi kachinghon nangpo, lata chinithu thedetlo. Chininedet apot, itum apoisa, Karbi atum aphan kipi nangji apoisa, Karbi atum aphan ahem hala IAY ahem ta ketangte dopik ke mati di. Lapen hala paikhana ta ketangte dopik ke mati di. Hala kapetangte apoisa apotsi ha Kokrajhar BTC election along haladaksi khoros damronglo. Chuhet lang di, theklonglo ke di. Ada CEM, EM atum haladak bang pulo ke ante, Assamese atum ta pulo ke ante, poisa hadaksi atiluk ponsi hadaksi kakhoros dam di. Bang aphan ladak kipidam. BJP pulote hadak ke Bongo Sena saise hadak ke. Nelisi hadak Kokrajhar ke DC kedotanglo. Lapen nelisi hadak ta principal secretary ta kedotanglo. Chinilo haladak komatsi ke-ongnei ma. Kokrajhar ang a-town amat ta Boro atum ong-epik hadak ta. Non ke la BTC longlok pen non ke bat kebatlo. Seta ake-ongnei ke Bongo Sena helo hadak ta. Hadak town committee dolo, town committee election dolo 2000 aningkan. Amat bangkep a-ward commissioner pen banghini vet Boro atum kehaidun. Bang nerkep ke bang Bongo Sena saise. Lasonsi hadak kacheplang. Bang pharo amuluk angbong pen Boro atum non bang thomkep ra phli vet halatum. Lasi non ke neli aphrang meda pulo, Hagrama aphan ningkan krepho angbong laphan peremji pu neli pu aphrang menta. Non Hagrama amethang amat ta ningkan krepho angbong aphi ke alangli ta CEM pen che-o nangkoklo, kalima kalang. Ha? Lason. Non ilitum a MD, a MAC, CEM, EM atum mathalo ma. Hala keche atum aphan inghon varet pedo varet lote latum kaita CEM, EM cheplang longpo bi pu mathalo ma. Plangplelo latum ke. Bang halatum ta phlungji lake. Asomar atum aphan ta phlungji. Ilitum aphan nangphlungji. La apotsi law ateng pen ilitum klem nangji. Lasi Sixth Schedule alam ilitum kethan. Kopi apotsi Sixth Schedule ilitum kelongdunlok? Ilitum kelongdunlok atheke ilitum methang Karbi arecho do. Lapen Karbi chomang atum ta amethang arecho do. A-CEM do halatum ta, adoloi do halatum. Lapen halatum khat ar doloi, lefo CEM pu halatum do. Lapen ilitum asonsi recho ta, ha Jantapur ta, Jantapur ke Jaintiapur pu apotsi Jantapur pulo, Jantapur pu ke Jaintiapur pu ke abinong ke Bongali alam lata. Ilitum alam kali, Sanskrit alam. Ilitum alam ta kali, Bongali, Khasi atum alam ta kali. Lapen hala Jantapur along. Jantapur along ilitum Nokbe, Thong Nokbe, haladaksi do pu ke di ahut isi. Lasi Thong Nokbe, ilitum Jantapur Karbi arecho hadak do apot, Karbi arecho ahem kelutdam anghap lo lahelo, la anoksa lo. Ha Sylhet, ha Jantapur. Lapen Thong Nokbe ta ladak helo kedo. Non anta laso apot dolang. Lasi recho atum, Karbi atum ta recho do, chomang atum ta recho do. Lapen ilitum chinghonpik chomang pen Karbi atum. Lasi halaso kachinghon alam non anta haladak Khangkhatvi pu along, Khangkhatvi pu along, Khangkhatvi pu ke amo kre-isi. Suri throkkep pu an ahor ta jun pu bodi. Anke kopulo. Suri throkkep ahor junjedet ra, ebong ahor junjedet la ra so poisa hala keduk. Long live, long live! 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 Long live!